Niki wénten pertiwi Niki wénten anggén titiang sarana pinaka pertiwimba, witawi puniki anggén titiang contoh. Anak buta tigang diri. Ngiring-ngiring sareng-sareng pertiaksayang kawéntenan wimba sané unggahang titiang, kawéntenan inggih dané anak buta ten nyingakin makuéhnyané tigang diri. Malad uning geban gajeng. Sakémaon dané punika ten prasida nyingakin, sakémaon meled doté taning kadi-kadi, mangda prasida punika uning ring kawéntenan rupan gajahé. Ené siki mangabag ika. Atur uningayang titiang kawéntenan anaké buta sané kapertama, prasida punika ikut i gajah kagambel. Raris ngucap gaban gajah. Jeg-jeg pabengkung ené raris purun dané punika ngemaosang kawéntenan goban gajahé. Sampun pasti marupa pecut kucepan. Purun-purunipun punika mastikayang kawéntenan goban gajahé. Tan bina punika kadi pecut kabaosang.